Vi ne agbe nya la sese la, enu geɖe le ayi do wò. Nɔvi lɔlɔtɔwo, megale gbe dom na mi le míaƒe Tɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Le Aƒetɔ Kristo Yesu Mawu gbagbe la, Mawu vavã la ƒe kpɔkplɔ te kple eƒe ŋusẽkatãtɔnyenye. Eya ɖeka ma ke li, ke nye Mawu ɖeka ma eye bubu aɖeke mekpe ɖe eŋu o la. Yeƒe dɔla dzi wògato le gaƒoƒo ya me be yeatsɔ enya, enya, enya kee nye enya, ke nye enya mavɔ. Nya ke nye enya nyo, enya nyo ŋutɔ. Nya mavɔ, enya nyo. Nya mavɔa ke woyɔa be nya nyo. Eye wòhiã na wò eye wòhiã ne mía amegbetɔ ɖe kpekpe ke yɔ eɖokui be yenye ame ko la. Nya mavɔa, nya nyo. Ehiã na wò be nàsee. Elabe ne ègbe sese la, ke nànya bena ègbe nu le wò agbe gbɔ. Agbe ke Mawu tsɔ na wò ɖi be nànɔ la, ne ègbe enya ke nye nya mavɔ. Enya si ke miyɔ be nya nyo alo enya nyuia la, ne egbe be yemasi o la, ke egbe nu le agbe si ke Mawu wo nɔ la gbɔ. Eye ele gbɔgblɔm bena Mawu mewɔe na yi nyuie o. Nu ka ta wòle nenema o? Nɔvi lɔlɔtɔwo, mise nya mavɔ ne wòawɔ wo nawɔ mi ame siwo tutu ye Mawu be mianye. Se enya mavɔ ne wòawɔ wo ne nànyo. Ne èse nya mavɔ la, ke enya mavɔ ma sesea ye le awɔ wò be nànyo. Ame sia ame ƒe didi ye nye be yeanyo. Ame sia ame ƒe didi ɖe ye nye be yeanyo. Elabena nu si nyo la, emee nu nyuie nɔna. Elabe nu si nyo la, ye mee nu nyuie nɔna. Nɔvinyewo, ame sia ame le enu nyui dim gbe eye ame ɖeke meli be yeaya di eke menyo o. Nu sia nu la, ame sia ame le du ƒu be yeakpɔ eƒe nyonyo, yeakpɔ nyuietɔa, menye gbegblẽa o. Even though eh, ne míagagblɔ le tafatse trɔsubɔlawo gɔ̃ hã wodia be wòakpɔ nyuie. Mawumavɔ̃lawo hã wodia be wòakpɔ nyuie. Eye ame siwo tra mɔ hele gbɔgbɔ bubuwo subɔ ta subɔm ta wo wòakpɔ nyuie. Enyo yome ame sia ame dze le xexea me gbe. Vɔ enyo ƒe mɔ aɖe fi ka wòle kom o. Nɔvi lɔlɔtɔwo, ame sia ame si ƒe didie nye be yeanyo. Ne edi be yeanyo eye yeakpɔ nu nyui le yeƒe agbe me la, ke enya mavɔ ma koe ye wòdze be nàse eye nawɔ nànyo ne nàkpɔ nu nyuiwo le agbezãwo me. Haleluya. Se nya mavɔa eye nànyo. Nɔvi lɔlɔtɔwo, ne ese nya mavɔ la, ke alanyo. Ne nu nyuie nakpɔ nɔƒe le emewò. Ne ese nya mavɔ la, ke alanyo eye enu nyuie hã alakpɔ nɔƒe le agbezãwo me. Hallelujah. Praise the Lord. Ke enya kae nye nya mavɔa o? Ke enya kae dze be míase o mahã? Nya le gbɔgblɔ na be se nya mavɔa eye nànyo ne enu nyuie nakpɔ nɔƒe le emewò alo le agbewò me. Ke enya kae nye ye dze be míase o alo nya kae dze be nàse o? Nya si ke dze be nàse la nɔvi lɔlɔtɔ si ke le to dzi le nya ya sem gaƒoƒo ya me. Enya si le be nàse la, enya mae nye nya si le tso gɔmedzedzea me. Enya si me woawɔ nuwo katã to sie nyuie ɖe. Ke enya kae dze be nàse o mahã? Elabe nyawo sɔgbɔ gbe gake nya ɖeka koe li ke nye adodoea ke mee enuwo katã le si ke la wɔ be anyo eye alakpɔ nyuie le agbewò me. Nɔvi lɔlɔtɔwo le nya ma sema? Nya si le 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 gɔmedzedzea me ye nye nya ke dze be nàse. Enya si me wowɔ nuwo katã to la ye nye nya ke dze be nàse. Enya si me agbe le la ye nye nya si ke dze be nàse. Eye enya si me ye Haleluya. Ye me ye kekeli kpɔkpɔ le na amegbetɔwo katã la, ye nye nya si ke dze be nase loo. Nɔvi mía dzi le akpa vegoa zã ɖe ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Ha mi le dzi yi le akpa vegoa leke. Le akpa vegoa me la, mi le nya teƒe nya gbɔ vam yea. Hele gbɔgbɔ lɔ mi be ɖe. Ke nya kae dze be nàse komo? Nya kae dze be nàʋu to na nàse o mahã, nɔvi lɔlɔ̃tɔwoe? Enya si ke dze be nàse ne nye nya si ke le gɔmedzedzea le gɔme si le gɔmedzedzea me. Enya si le nya si le le gɔmedzedzea me. Enya si le le gɔmedzedzea me. Enya si me wowɔ nuwo katã to. Enya si me agbe le eye wònye amegbetɔwo ƒe kekeli la. Nya mae le vevie be nàse eye ye le aʋu to na. Biblia gblɔ na mí bena le gɔmedzedzea me la, enya la li eye enya la li kple Mawu eye enya lae nye Mawu. Eya kple Mawu ye li le gɔmedzedzea me. Wowɔ nuwo katã to eyama dzi eye eya manɔe me la, womewɔa naneke si wowɔna o. Eya me eya me agbe le eye agbe la nye amewo ƒe kekeli la. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Kafukafue dze na Mawu. Bubu kple dodoɖedzi dze na míaƒe Tɔ, ke nye Mawu mavɔ ɖeka ke li eye ɖeke megakpe ɖe ŋuwò la. Edze be míatsɔ bubu kple kafukafu anɔ eyama nam. Gɔmesese ɖo la su nye kple wò si le nya ya me. Abe leke tutu nya le gbɔgblɔ le be le gɔmedzedzea me la, nya la li. Enya kae nye nya ke li o. Enya ke li le gɔmedzedzea me la, enya ma nɔ anyi kple Enyatɔ ke nye Mawu. Enya ke li le gɔmedzedzea me la, eli kple enyatɔ. Me ke nye tɔ ne nya si ke nye Mawu la, nya ma kple eya ma eli le gɔmedzedzea me ke. Eya ta ye wòle vevie be enya si le le gɔmedzedzea me la ye eɖo la se. Eye menye ɖeko nàse ko o. Ne ese la, ela xɔe. Ne exɔe la, ei, ana be wòakpɔ nɔƒe le emewò. Eye ne ekpɔ nɔƒe le emewò la, ela kpɔ gbɔ bena eli ke le eme. Ne eli ke le eme to ke la, ke amia azɔ. Ye wòmia la, ke atse eƒe kuwo azɔ. Eye wòanye viɖenu na ewo ke me ye enya ge ɖo. Eye xɔe, eye wòkpɔ nɔƒe hemia ɖe agbewo me, eye wòvu do anyi ɖe agbe ke nye ke me ke nye ke nye ke nye agbe ke Mawu tsɔ na wò, ke tsɔ na mi. Eya ta Biblia le gbɔgblɔm le esia me kɔtɔe bena ɖe enya ma ke nye ke li tso gɔmedzedzea la, enya ma le kple nyatɔa li ke nye Mawu, eye nya ma li, eye nya ma nye Mawua. Oh, hallelujah! Enya, enya, enya ye nye Mawu. Ame ɖeke mekpɔna nya o, vɔ mi senɛ ya. Nenema ke ame ɖeke mekpɔ Mawu kpɔ o, gake mi xɔe se be Mawu li. Eye Biblia gblɔ be ame sia ame ke xɔe dzi se be eli la, woaɖo teƒe nɛ le eƒe xɔse nu. Elabe mekpɔe o, vɔ exɔe se be eli. Eye ke xɔe se be eli la, edze bena ala see. Ne see la, eɖo la xɔe. Ene xɔe la, eɖo la kpɔ anyinɔ le wò wò ametia me. Aleke kpɔ anyinɔ la, edze be amia le mewò. Eye wòmia la, hey, atsi le mewò. Eye wòtsi le mewò la, O, ato aŋgbawo, alɔviwo kple aŋgbawo, eye wòaƒo sewo, eye wòatse kuwo. Ekutsetse ya la, ye nye wò yayra. Ye nye wò yayra kple wò vovokpɔkpɔ to enya me. Ye nye wò agbe ke nɔ ga le azɔ. Eye esia la, ye koe dzea Mawu nu. Eya nye nukunu ye eye sia la kpɔ le agbewo me. Nɔvi lɔlɔtɔwo le Aƒetɔ la me kple ame siwo katã le nya ya sem ke nye agbenya nyui sia sem la, míagblɔ be eya ma ɖe me la, womewɔa naneke si wowɔna o. Ko eme kɔ zi ɖeka be ne enya ya mele eme o alo mesee ke asee mexɔe o la ye kpɔ nɔƒe le eme o la, mate ŋu awɔ naneke akpɔ ta nɛ o. Ne ewɔe to mɔ bubu dzi hã la, o fin de compte alo le nuwuwua, anye nu ke nye tofloko ƒe tofloko viɖe makpɔmakpɔtɔe. Vɔ nenye be enya ya ke ma wowɔa nu wowɔ nuwo katã to ye kpɔ nɔƒe le agbe me ye wòtsi ɖe mewò tututu la, ke nànya bena enuwo katã nye wɔwɔ le agbezãwo me. Elabe Biblia gblɔe bena wowɔ nuwo katã to eyama dzi eye eyama nɔ eme la, o womewɔa naneke si wowɔna o. Mate ŋu awɔ naneke si wowɔna o nenye be enya mele eme o. Aleluya. Vɔ egbe la, amewo bu be ne meyi gbedoɖaƒe ye, ne míeyi ɖe nuka etowo dzi ye, ne nya mele eme o la, ne nya mekpɔ nɔƒe mia ɖe agbe me tse ku o la, ala yi to dzi kaka ƒe alafa ɖeka naneke madzɔ o. Ke ala yi gbedoɖaƒe kaka ala ke nu kaka baa naneke madzɔ o. Vɔ nenye be enya, enya, enya ya, hei, ele mewò eye wòtsi ɖe mewò tse to, to ke eye wòxɔ wò ametia katã me nɔ la nɔvinye, hei, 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 hei. Alakpɔ mɔ ƒe ŋutikɔkɔe le agbewò me. Alakpɔ dzesiwo kple nukunuwo le agbewò me. Eye dzɔgbenyui kple amenuveve adze wò yome le wò agbeŋkekeawo katã me. Eye ame ya atɔ nɔ Aƒetɔ ƒe aƒe me, eye anɔ kafum ɖaa le nukunudɔ kewo wòwɔ le agbewò me to nyaa me. Elabe nyaa me wowɔ nuwo katã to. Eye Biblia gblɔ na be ɖe eya mee agbe hã le. O, be nàkpɔ agbe la, nya ye la. Agbe la, eme wòle. Alo Eye agbe la nye mía amegbetɔwo ƒe kekeli. Bena nàte ŋu akpɔ mɔ, akpɔ kekeli mɔ nàzɔ. Ne kekeli nava gbɔwò la, enya ye. Enya ye la. Enya ye la. Menye asi dada ame dzi atutu ame ƒu anyi gbloo ye o la. Enya, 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 enya. Mawu ƒe nya ye nye Mawua ŋutɔ. Nɔvinye, eya ta wòhiã na wò be ɖe gbe sia gbe ɖe nàse nya ya, enya, nyateƒe nya ya. Nya enye nyateƒe nya. Ne nya ge ɖe eme o la, etrɔ zi nyateƒetɔ la, anukwaritɔ. Ɖiƒoƒo ɖeke mele nya ŋuti o, nya ŋuti kɔ ye woyɔe be nya nyui. Eya ta nyui kɔ le akpɔ le agbewò me. Le nya ta. Le nya ke kpɔ nɔƒe le agbewò me ta ɖe nɔvinye. Ye ta ye nuwo katã la te nya wɔwɔ bɔbɔe de. Elabe naneke mesesẽ wɔwɔ na enya la ke nye enyatɔ ke nye Mawu o. Hallelujah. Wogblɔ na Ezekiel be, gblɔ nya Gblɔ nya ɖi ɖe ƒu kuku siawo ŋu. Tete eƒo nu wògblɔ nya. Ei! Le Mawu ƒe nya la nu. Obobobo, menye ŋutɔ ƒe nya nu lo. Nya ɖeke mele nye kple wò ya si o la. Enya ke li tso gɔmedzedzea ke li kple Mawu, eya ke nye Mawu, eya me wowɔ nuwo katã to eye eya ma nɔ eme. Womewɔa naneke si wowɔna o la, nɔvinye. Enya ma ye ɖo la kpɔ nɔƒe le agbo me. Eye ne nya ma kpɔ nɔƒe le agbo me la, megblɔ be ɖe mele gbɔgblɔ be ne woe afɔ ɖe akpɔ kɔ dada na Mawu la. Menye be yeaƒu du gbedoɖaƒe, wo gbedoɖaƒe, wo gbedoɖa nye akpedada. Elabe nukunu atɔ le agbo me vɔ. Enukunu ƒe nya atɔ ɖe ke wɔ nukunu le ame ƒe agbe me ɖe ele me vɔ la. Hey, ke me ye yayrawo katã ke me wɔ nuwo katã to ɖe ele agbo me vɔ la. Ta o nɔvinye, Wo ya kpe kɔ anɔ dada na Mawu be ɖe eboboe ede nya ya me ye xɔ nya ya ye nya kpɔ nɔƒe ɖe eƒe agbe me ye nya le eƒe dɔ wɔ le eƒe agbe enya yi tɔ wɔna dɔa menye wòe ɖe wɔ ke o enya ke le mewò ɖe to ke ɖe mewò ɖe ke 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 ƒo se ke tse ku ɖe mewò ɖe ye ye ŋutɔ le eƒe dɔa wɔm haleluya nɔvinye Nɔvi lɔlɔtɔwo, mègagba ade ade tsi wò agbe kpɔ o bena tsi o. Ekɔ tsi ɖe agbe ke Mawu na wò kpɔ be ne tsi akɔ tsi ɖe edzi kpɔa, ɛ ewòe doea? Mawu ŋutɔe doe. Eya ŋutɔ le tsi kɔ ɖe edzi. Eya ta ne nya ge ɖe eme leke nɔvinye, ne xɔe la, ye ta ye Biblia gblɔ be mitsɔ nya de dɔwɔwɔ me. Nya ƒe dɔwɔwɔ dede nye ya. Menye be mewɔ seawo dzi, mewɔ se alɔfa alɔfa ade blaade vɔ ade kple bubuawo dzi ye wɔ. Enye enya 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 enya. Yesu be ne xɔe se akpɔ nukunu. Nu ka la xɔse o? Enya enya dzi. Yesu nye nya la. Yesu nye agbe la kple nyateƒe la. Ne eya le me ne nu ya nya le me ko la, nua katã le me vɔ. Ye mewɔ nu katã to le nɔvinye. Eya ta nu si ke medi magblɔ na wò ko nye bena mègagbe nya sese o. Mègagbe nya sese o. Ɖo to gbe sia gbe le Mawu ƒe nya nyui siawo siwo le yeƒe dɔla kple eƒe gbetakpɔla gbɔ tso ŋu na wò gbe sia gbe la, mègahe megbe le eŋuti o, elabe nu geɖe le eme na wò, na vovokpɔkpɔ wò, na agbe mavɔ kpɔkpɔ wò, ne dziɖukpɔkpɔ ɖe futɔwo katã dzi, ɖe nu sia nu si ke woaɖo se bla ɖe kpekpe ke woaɖo ɖe tiwò la, menye wò ŋdi wogale ɖo ŋu ɖo o. Enya ke le eme o ɖe, ye ŋutɔ ya wɔ dɔ aɖe nu. Ye ya kpa kɔ kudo futɔwo, ketɔwo, vɔ̃ɖitɔwo, gbɔgbɔ makɔmakɔtɔwo siwo atsi tre ɖe ŋutiwò. Elabe wò ya mèganye etrɔ zi Mawu ƒe ŋku ƒe gadaglãmakui. Ke ame ka atɔ asi Mawu ƒe ŋku ƒe gadaglãmakui o? Wosa wo, wosa na ati, ati maƒle wò. Wosa na ekpe, ekpe maƒle wò. Wosa wo ne nuka ɖe kpekpe, ɖeke maƒle wò. Elabe enya la, ekpɔ nɔƒe le agbe me. Na be nya la nekpɔ nɔƒe le agbe me. Ne vovokpɔkpɔ ke le nya la me kple nu siwo katã wowɔna to nya mea nanye eh, gomekpɔkpɔ na nye kpli wo le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Woyra wo kakakakaka le nya siawo ta. Enya ta ye woyra wo ɖo. Ne tɔxɔe nenema. Elabe etrɔ zu yayra ƒe ame tso mavɔ yi ɖe mavɔ me le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Esɔ nɔviwo Yesu nyo. Woyra Mawu lolo afɔdziɖoa ƒe gbe tso Tofɔgline Mission, Australia.